Kaitor bo nono subana. Buino hamjakma tongkhe Kaitor bo nono hamjakna. Tini obo hai watwi pantwi jora chwng bai baksa phaiwi chwngno coverage khlaima bagwi. Chwng tini 26 Asrambari constituency, Tipra Mothani wngwi, tini chini o 26 Asrambari constitution ni East Singisora eba Purbo Singisora VC ni 2 number ward, chini chakra Chunu Kormokar. Borok Kormokar phano borok Hindustan somprodaini, bini chini chakrani bini bihik Madhuri Kormokar bo thanai koyek jaga thwikha. Tini bini sraddho eba 13 din hino chwng. Tini bini o sraddho jora chwng bono kisa, tamnai chini o East Singisora VC ni je committee member tongnai ba montri tongmani, borok chwng pal khe tini borokno kisa bini o sraddho jora chwng mairum dailok kisa chubachu khlaina phaikha. Chini o Madhuri, chini bukhuk, chakrajwk Madhuri bo chini sak sori hamya wngwi thwijakmani jora chwng tini bono chubachu khlainani phaitani. Tini oro chwng abo thwikha, chini Singisora VC ni monitoring committee ni member chini borom gwnang Dalim tei advisor committee ni borom gwnang Monoranjan tei block committee ni committee member chini takhuk Ombit tei Asrambari constitution ni YTF ni block committee ni IT cell ni chini takhuk Omordip, bo manjak khe tongnai tei kwbangma tongo, oro ang bumung saliya. Chwng tini kihisa obo hai jora chwng tini bono chubachu khlaina phaimankha. Aboni bagwi chwng chini bubagrano hambai. Tamni hwnmale bubagra dagimungni bisingtwino chwng tini para para gurogwi, kami kami gurogwi chwng chukya ba jara masa ba sak sori hamya ba twi ma nwngya, ration card kwrwi abo hairokno sahajyo khaidi hinwi samani tongma bisingtwi chwng tini bubagrani a kokno bini dagimungno naharwi chwng tini obo hai dino chwng tini bono chubachu khlaina phaimankha. Hambai. Kaka, nini bumung? Chunu Kormokar. Ang khe thwijaknai nini tam kwlai? Ang bihik. Oh, tangwi thwimani abo? Abo osubok wngya, ano hospital thwikha ta. Oh, bwswk, sal bwswkni swkang thwimani abo? Abo ito tini thwi 13 din kha ta. Tini 13 din na? Tini 13 din. Oh, oh. Hwnkhe tabuk no sir songno nwng tam sanai je mothani wngwi bubagrani dagimung bai borok tini nono hamjagwi chubana phaikha ta. Hwnkhe nwng tam sanai borokno? Chwngno borokno hambai sanai. Bung phaijakno hambai sanai. Oh, hwnkhe mo jagani bumung, thaini bumung kiya sadi ano? Oh, mo jagani bumung Latha Kolok. Latha Kolok. Latha Kolok.